وصلى الله على سيدنا محمد ربنا تعالى لنا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وبهجة النفوس وصفائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ahbabana billah, ini adalah merupakan program yang kesekian sejak daripada hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis sampai dengan jalsah kita pada malam hari ini, yang tentunya dengan teman-teman yang mengikuti safari dakwah kita atau pengajian kita sejak daripada Pekan ke Kuantan, daripada Kuantan ke KL, kemudian ke Langkawi, kemudian ke Kedah. Malam pertama kita di Masjid Sultanah, malam kedua kita di Masjid Tanduk, dan pada malam hari ini kita di Masjid Syarifah Fatimah. Mungkin yang agak sedikit menarik perhatian kita, selepas imam bangkit daripada rukuk, yang ketika imam baca qunut nazilah, itu sebenarnya kalau kita pahami, kalau kita yakini, itu sudah mampu untuk memperisai kita daripada segala bencana. Itu sudah mampu untuk mengelakkan kita daripada jangkitan COVID-19 atau juga dengan cobaan, hujan dan malapetaka yang seumpamanya. Jadi kita ada antara dua keadaan. Imam dengan imam yang membaca doa dan juga dengan makmum yang mengaminkan, kita tidak yakin yang dengan doa permintaan kita itu dikabulkan. Jika dengan kita masih keluh resah, jika dengan kita masih bimbang dan takut, jika dengan kita tidak yakin yang Allah akan berikan perlindungan, penjaga dan pemeliharaan kepada kita. Ya imam dengan kita tidak yakin dengan doa permintaan kita tersebut itu dikabulkan oleh Allah. Ya imam dengan kita yakin seyakin-yakinnya dengan firman Allah yang berbunyi ud'uuni astajib lakum. Mohonlah kalian kepadaku, aku akan perkenankan permintaanmu. Kalau kita yakin yang dengan permintaan kita itu dikabulkan oleh Allah Jalla Jalaluh, maka tidak akan timbul rasa keluh resah di dalam hati. Tidak akan mungkin ada kebimbangan dan juga dengan kerisauan kita dengan janji-janji dan juga dengan perlindungan yang Allah janjikan. Sebab tidak ada yang lebih jujur perkataannya daripada Allah, wa man asdaqu minallahi haditha, wa man asdaqu minallahi qila. Itu yang pertama. Dan tidak ada manusia yang mendapatkan gelaran dan julukan Al-Amin sebelum menjadi Nabi dan Rasul, itu daripada Sayyidina Rasulullah SAW. Memang malam hari ini kita sudah cadangkan dengan kawan-kawan untuk membaca hizib Al-Imam Ibn Arabi. Itu adalah merupakan salah satu daripada amalan para awliya. Itu merupakan salah satu daripada amalan orang-orang soleh, merupakan salah satu daripada bacaan yang dibaca oleh mereka-mereka al-arifin nabilah, orang-orang yang dekat kepada Allah Jalla Jalaluh, yang dengan kita tidak lebih daripada untuk menumpang keberkatan, kemuliaan dengan mereka. Di mana dengan hizib tersebut, tiap rangkaian, tiap alinea daripada doa, munajat, ratapan, hasrat, keinginan dan permohonan kita kepada Allah Jalla Jalaluh, itu akan diakhiri dengan ayat dan penghujungnya adalah Allah. Nanti boleh kita simak bersama, penghujungnya itu adalah Allah. Itu yang pertama. Maka kita tidak heran
Jangankan dengan sejumlah sekian puluh rangkaian doa dan munajat yang terdapat dalam Hizib Dauril A'la oleh Imam Ibn Arabi, jangankan dengan sejumlah sekian puluh yang ada dalam rangkaian Hizib Imam Ibn Arabi rahimahullahu ta'ala, yang dengan salah satunya itu pun sanggup untuk memberikan dengan asbabnya agar kita terelak, agar kita terlindungi daripada segala gangguan. InsyaAllah dengan keselamatannya, InsyaAllah dengan ketenangannya, InsyaAllah dengan ketentramannya, InsyaAllah dengan kebahagiaannya, InsyaAllah dengan rezeki yang murah, InsyaAllah dengan hibawa dan pengaruh, InsyaAllah dengan penjagaan diri, kesejahteraan dalam kehidupannya akan terelak daripada bencana, akan terelak daripada gangguan, baik itu tipu daya gangguan daripada manusia dan jin atau juga daripada makhluk Allah lainnya. Dikatakan juga dia menjadi asbab untuk mudah melahirkan, akan jadi asbab untuk kita murah rezeki. Banyak khasiat dan juga dengan kelebihan-kelebihan yang disebutkan tentang Hizib Imam Ibn Arabi rahimahullah ta'ala. InsyaAllah akan kita baca bersama nanti selepas kita berzikir bersama, selepas adzan maghrib dilantunkan. Karena pada beberapa waktu yang lalu Abi dah berjanji dengan kawan-kawan di Masjid Sultanah Bahiyat dan juga di Masjid Tanduk, bahkan sampai Abi ajak mereka untuk datang kemari, makanya ramai penuh sampai ke belakang. Abi ajak, saya akan sebutkan 17 penangkal, 17 perisai, 17 pengaman, 17 penyelamat, supaya tersemat di dalam hati kita ini kita berada dalam lindungan Allah, kita berada di bawah nadratullah, di bawah pelindungan Allah, penjagaan Allah, rahmat Allah, maghfirah Allah Jalla Jalaluh, yang kalau pada tudingan kita mendapatkan pelindungan daripada Al-Maula, mendapatkan pelindungan daripada Al-Qadir, Al-Mudabbir, Al-Hakim, Al-Azim, Al-Karim, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Jabbar, Al-Wadud. Pada waktu kita mendapatkan pelindungan daripada Sang Pencipta yang memiliki tidak kurang daripada 99 nama, pasti dan pasti kita akan mendapatkan kesejahteraan, keamanan dan keselamatan, tidak hanya di dunia, tapi keselamatan yang abadi kekal sampai hari akhirat. Habis sebutkan pada beberapa waktu yang lalu, tak terkecuali juga tadi pagi di Masjid Al-Muttaqin. Innalil muttaqina mafaza, bagi orang-orang yang bertakwa akan mendapatkan kejayaan. Dalam salat 5 waktu yang kita laksanakan, kita mulakan saja dengan salat maghrib, ada terdapat tidak kurang daripada 17 penangkal. Terserah nak kita sebut dengan penangkal, kita sebut dengan perisai, kita sebut dengan pengaman, kita sebut dengan penjaga, kita sebut juga dengan dos, kita sebut dengan vaksinisasi syariati. Kita hitung bersama. Yang pertama, pada waktu dengan wudu kita lakukan secara sempurna. Jangan lupa wudu yang sempurna, silahul mukmin, senjata seorang mukmin untuk memperisai diri, untuk menyelamatkan diri daripada gangguan syaitan dan juga daripada gangguan musibah, malapetaka dan juga dengan bala dan juga dengan penyakitnya. Tidak terkecuali juga dengan corona. Itu adalah wudu yang sempurna. Al-wudu silahul mukmin. Oke, yang pertama itu adalah wudu. Basuh 2 telapak tangan 3 kali. Kemudian kita berkumur-kumur 3 kali dengan istinsaknya. Sasaran swab test tekak dengan hidung itu dah kita cuci sebanyak 3 kali pada tiap kali kita berwudu. Berarti kita swab test secara syariati tidak kurang daripada 15 kali pada tiap hari. Kemudian dengan tangan lagi dengan kita basuh muka kita sebanyak 3 kali. 3 pada waktu kita membasuh tangan secara khusus. 3 pada waktu kita beristinsyak dan bermadmadahnya. 6. 3 pada waktu dengan kita membasuh muka. 3 pada waktu kita membasuh kedua belah tangan. 3 kali dengan yang kanan, 3 kali dengan yang kiri. Berarti sudah tidak kurang daripada 12 kali. 3 kali pada waktu kita menyapu kepala. 15. 3 kali pada waktu kita menyapu telinga. 18. Dan 3 kali pada waktu kita membasuh kedua belah kaki. Pasti dan pasti pada waktu kita membasuh kaki tidak ada seorang pun yang menggunakan lutut atau dengan belakang pada waktu kita membasuhnya.
21 kali. Kedua belah telapak kita tersentuh dengan air. Ini memberikan satu jaminan dan garansi kepastian daripada Al-Maula Jalla Jalaluh. Tangan kita tidak akan dijangkiti oleh kuman-kuman penyakit. Kalau seandainya ada corona di telapak tangan kanan dan kiri kita, corona akan kebanjiran, akan ditimpa tsunami. 21 kali 5 kali berarti 105 kali tiap hari kita melaksanakan atau kita membasuh kedua belah tangan. Wudhu yang sempurna yang pertama. Yang kedua, Allahu Akbar, Allahu Akbar, itu dengan adzan yang dikumandangkan. Satu, imam minta maaf, untuk Bilal, adzan akan mendapatkan persaksian. Makhluk yang mendengar adzan yang dikumandangkannya, makanya sunat yang jadi muadzin itu orang lantang suaranya, yang kuat juga yang deras lantunannya, dengan suara yang merdu, dengan suara yang keras. Innahu la yasma' mada sautil muadzini insun wala jinnun wala syajarun wala madar illa syahida lahu bihi yaumal qiyamah atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak akan mendengar lantunan adzan yang dikumandangkan oleh seorang muadzin, tidak akan didengar oleh manusia dan jin. Batu dan kayu, batu dan debu, batu dan pasir, segenap makhluk Allah Jalla Jalaluh, melainkan mereka akan bersaksi kepadanya nanti pada hari kiamat. Di mana juga diriwayatkan di dalam hadis, ini adalah merupakan penangkal yang kedua, penyelamat kita kalau kita boleh terselamat daripada iblis, daripada syaitan. Tidak akan mungkin Allah tidak akan memberikan keselamatan kita daripada COVID-19. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi kita bersabda, apabila azan dikumandangkan, syaitan akan lari terkentut-kentut. Mana Syekh Aminuddin? Ada macam tu bunyi hadis, walahu turatun, terkentut-kentut. Kalau syaitan terkentut-kentut, COVID-19 itu berak-berak dia. Pada waktu mendengar azan berkumandang, kalau ada kerisauan hati dalam masjid, itu orang yang tidak sholat. Itu orang yang salatnya tidak gerun-geruan. Itu kaki penipu, itu kaki kezaliman, itu kaki samsing, atau juga dengan perkara-perkara yang membuat kemurkaan, yang akan mendatangkan kemurkaan dan kebencian daripada Allah Jalla Jalaluh. Jadi keyakinan yang patut kita tanamkan, ya Allah ya Arhamar Rahimin, kalau dengan azan itu ternyata dengan asbabnya kami boleh terelak, atau dengan syaitan berlari-lari daripada rumah Allah akan menjauh daripada kita. Apakah kau tidak kuasa dengan harapan kami untuk menjauhkan COVID-19 dengan jangkitannya kepada anggota tubuh kami? Dua, Allahu Akbar. Yang nantinya kalau kita perhatikan bersama, ini dos yang ketiga, vaksinisasi syariat yang ketiga, adzan. Yang kedua, wudhu. Yang pertama, takbir. Yang ketiga, takbir dalam pergerakan sholat kita hanya pada dua tempat saja yang selain daripada takbir kita lantunkan. Satu pada masa kita i'tidal, yang kedua pada waktu kita salam. Itu juga diantaranya pada masa kita i'tidal, sami Allahu liman hamidah, dan pada waktu kita salam berakhiri salat, assalamualaikum warahmatullah. Takbir di waktu kita takbiratul ihram, takbir pada waktu kita rukuk, takbir pada waktu kita sujud, takbir pada waktu kita bangkit daripada sujud yang pertama, takbir pada waktu kita sujud yang kedua, takbir pada waktu kita naik ke rakaat yang berikutnya. Begitulah sampai ke penghujung. Maka dengan jelmaan Allahu Akbar, Allah yang maha besar, lenyap corona. Allah inda husni dhanni abdi, ana inda husni dhanni abdi. Aku berada pada prasangka hambaku kepadaku. Orang yang berbaik sangka dengan Allah Jalla Jalaluh, Allah akan melayannya sesuai dengan dugaan kita, prasangka kita dengan Allah. Kalau kita bersangka buruk, keburukan yang akan dia dapatkan. Kalau kita bersangka baik dengan Allah, kita akan mendapatkan kebaikan daripada Allah Jalla Jalaluh. Macam mana itu kita tidak perlu pikir. Kamu tidak akan mampu memahami segala rahasiaku. Aku yang maha dengan segala-galanya, aku yang maha kuasa, aku yang maha mengatur, aku yang maha berkehendak,
Aku yang maha mengetahui, maha mendengar dan juga maha melihat. Allahu Akbar. Pada waktu keagungan dan kebesaran Allah Jalla Jalaluh bertapa di dalam hati dan juga bersemayam di dalam jiwa raga seseorang, maka dengan jangkitan COVID-19 dan juga yang seumpamanya itu akan terkalahkan, karena dengan kita telah memiliki daya ketahanan tubuh yang ketara dan juga dengan daya tahanan tubuh yang kebal, yang sehingga dengan jelmaan Allah yang maha besar, bukan politik, bukan ekonomi, bukan manusia, bukan makhluk, bukan COVID-19, dan juga dengan bukan syaitan, jin, dan juga dengan segala makhluk yang mengganggu kita dalam kehidupan kita sehari-hari. Itu vaksinisasi yang ketiga. Lanjut. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jangan sampai kita dijitra tidak yakin kalau pada waktu kita meminta kepada Allah, kalau memang betul-betul kita berharap, kita menaruh harapan kita sepenuhnya kepada perlindungan Allah Jalla Jalaluh. Hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Kedekut ke Allah, kalau sampai Allah tidak tolong kita, apakah Allah tidak mendengar, apakah Allah tidak melihat, apakah Allah tidak tahu, apakah Allah sudah lemah, apakah Allah sudah miskin, apakah Allah sudah tolik. Allah tidak pernah dalam keadaan yang kita sebutkan tadi, dengan sifat keagungan dan kebesaran Allah Jalla Jalaluh, maha dengan segala-galanya secara azali, yang tidak ada permulaan dan juga yang tidak ada kesudahannya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Abang, berapa kali kita pernah berjumpa? Kali pertama, rasa-rasanya belakang haji. Abang belakang haji, kali pertama. Hah? Banyak kali dah. Oke lah, apalah kalau banyak kali. Tapi bagi Abi mungkin kali pertama Abi tengok abang. Apalagi kalau abang pakai emas, Abi tak kena. Abi bawa emas bukan tak bawa, ada je. Tiket di sini. Jadi malam ini Abi ada permintaan, nak minta RM1, boleh? Keluarkan. Makasih. Jazakumullah khairan jasa, murah rezeki, panjang umur, sehat afiat, cepat kawin. Sekali aja minta. Sekali aja. Bukan 3 kali. Bukan 17 kali. Sekali aja minta duit. Kepada siapa? Kepada makhluk yang tidak jauh berbeda keadaannya dengan kita. Sama-sama hina dina, sama-sama kerdil, sama-sama miskin. Antumul fuqara'u ilallah. Kalau ada merupakan orang yang miskin di sisi Allah Jalla Jalaluh. Ternyata dengan sahabat kita tadi itu, hanya sekali saja saya meminta, boleh tak bantu nak minta RM1? Langsung boleh. Secara langsung boleh. Tak ada yang teragak-agak. Kena antar proposal dulu saya. Ini karena harus mendapatkan rekomendasi daripada Perdana Menteri atau juga daripada langsung saja dapat uang RM1. Masyaallah tabarakallah. Apa susahnya untuk Allah bagi pertolongan kepada kita? Apa susahnya untuk Allah bagikan perlindungan kepada kita? Apa susahnya di Allah untuk memberikan keamanan, kesejahteraan dan keselamatan kepada kita? Yang pada waktu dengan kita sangat memerlukan pertolongan daripada Allah, dan kita tidak memintanya hanya dengan sekali lantunan doa atau juga dengan lantunan munajat kita, tapi dalam salat maghrib kita meminta sebanyak 3 kali. Hitung tadi dah 3. Yang pertama adzan dengan wudu 2, takbir yang ketiga, keempat, kelima dan keenamnya itu adalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami menyembah dan hanya kepada Kamu ya Allah kami mohon pertolongan. Takkanlah kedekut, takkanlah pura-pura tidak mendengar. Allah mengetahui itu dengan getaran semut yang hitam yang berjalan di atas batu yang keras di malam hari yang gelap gelita. Perumpamaan yang daripada hadis itulah perumpamaan ria, tersembunyi ria.
Tapi yang walaupun tersembunyi seperti itu, bahkan yang lebih tersembunyi daripada rahasia pun Allah Maha mengetahuinya. Mengetahui dengan hajat-hajat yang kita hajatkan, mengetahui dengan keperluan yang kita perlukan. Minta, tidak meminta, berharap atau juga tidak. Kau datang saja ke masjid sudah terpapar segala hajat dan juga segala keinginanmu. Apa yang kita takutkan akan Allah amankan kita daripada perkara-perkara yang kita takuti. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ulang lagi rakaat yang kedua. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ulang kembali pada rakaat yang ketiga. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sudah 4 kali tadi di waktu petang. Sudah 4 kali tadi pada waktu zuhur. Sudah 2 kali juga pada waktu subuh. Tidak kurang daripada 17 kali. Wa iyyaka nasta'in. Kedeketkah Allah kalau sampai tidak mengabulkan permintaan kita, tidak memberikan pertolongan kepada kita? Bentuk apa saja yang kau perlukan pertolonganku, Allah Maha mengetahui. Kita tidak perlu cerita, sudah ada. Jadi macam seperti MySejahtera, buka saja Pak. Jadi scan situ dengan MySejahtera, ketahuan 2 dos atau tidak dos, udah lengkap juga tidak lengkap. Takkan MySejahtera boleh tahu tentang kita sudah lengkap atau belum, terus dengan Allah tidak tahu. Betapa buruk sangkanya kita dengan Allah Jalla Jalaluh. Udah berapa? 6. Kita lanjutkan. Selanjutnya, Masya Allah, Tabarakallah. Ini kita yang secara global saja, bukan yang secara terperinci. Secara terperinci lebih daripada 17. Dalam salat saja itu ada terdapat tidak kurang daripada dalam 10 kali penangkal, perisai, pengamat dan juga penyelamat kita daripada segala gangguan. Allahu Akbar. Ulang lagi, Allahu Akbar, yang maha besar daripada COVID-19, lebih besar daripada gangguan yang mengancam. Allahu Akbar. Rabbighfirli, ampunkanlah aku. Warhamni, rahmatilah aku. Warhamni wajburni, berikanlah pengganti dan penampal imbalan kepadaku. Warzuqni, berikanlah rezeki kepadaku, apakah itu dalam berupa duit, harta, ketenangan, ketentraman, taufik, hidayah, inayah dan lain sebagainya. Itu bergantung kepada hajat-hajatnya masing-masing. Rabbighfirli warhamni warzuqni wajburni wa'afini, apiatkan aku. Ayo, antara 2 sujud itu tidak kurang daripada dalam 3 kali dalam salat maghrib yang kita laksanakan. 6 tambah 3 berarti 9. Wa'afini, apiatkan aku. Ya Allah, apa sih susahnya dengan Allah untuk bagikan keapiatan kepada kita? Apa kira-kira susahnya dengan Allah? Apakah akan merugikan Allah? Wah, gawat di malaikat. Malaikat Jibril, ini apa nih orang semuanya minta wa'afini begini nih. Lengol aku, letih aku. Itu manusia yang punya perangai seperti itu. Kalau dengan Allah, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Siapa yang menjagamu pada waktu kita berada di dalam rahim, dan juga siapa yang menjaga bayi saat ketika pada masa dilahirkan, siapa juga yang memperuntukkan keperluan-keperluan yang kita perlukan pada waktu kita masih berada di dalam perut ibu, siapa yang mengamankan keselamatan dari sejumlah berapa makhluk yang melata, yang merayap, yang berada di dalam lautan, sejumlah berapa yang berterbangan di bawah kolong langit, sejumlah berapa dengan tanamannya. Oh, panjang lebar, waktu kita sudah habis. 17 menit. Belum 4 hizib lagi. Ini ada 17 nih. Sabar dulu, sabar. Kita aja sedikit ya. Di azan satu baru kita habiskan dulu baru azan. Arhamar-Rahimin. Azan jangan tidak disaut. Kalau ada orang yang khawatir bimbang risau dengan COVID-19 pada waktu sedang berada di rumah Allah, itu membuktikan orang itu jarang-jarang pergi ke rumah Allah. Kalau kaki masjid, itu diantara daripada kumpulan manusia yang dengan perantaraan kumpulan kaki masjid tadi itu akan terelak negeri, negara dan juga dengan suku dan bangsa daripada segala musibah. Penangkal. Mereka itu akan jadi perisai. Kita ini semuanya akan menjadi penangkal kepada lingkungan, kepada masyarakat dan juga kepada umat yang ada bersama kita. Selama kita tidak berhadapan dengan ketentuan takdir yang tidak dapat ditangkal dengan doa, yang tidak dapat ditangkal dan dielakkan dengan doa, bacaan atau juga dengan amalan.
Ya Allah ya Rahman Rahimin. Udah berapa tadi? 9. Udah berapa semuanya? Ulang baliklah kalau tak pada gitu. Pertama dengan wudhu, yang kedua dengan azan, ketiga dengan takbir, tambah 3 kali dengan iya karena wudhu wa iya karena stain berarti 6. Tambah pula 3 kali dengan wa'afini dan afiatkan kami. Tengok afiat yang kita mau itu seperti apa? Afiat yang paling lengkap, yang paling komplit. Afini, maksudnya afiatkan aku, selamatkan aku daripada penyakit, daripada musibah, daripada dosa, daripada maksiat, daripada gangguan, daripada syirik, daripada kemungkaran. Lengkap komplit semuanya. Bukan afiat daripada penyakit, bukan afiat daripada COVID-19, tapi juga afiat daripada ghaflah, daripada riya, daripada ujub, daripada sum'ah, daripada segala kemaksiatan, juga daripada segala perkara yang dimurka oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada berapa? Itu 3 kali. Dah 9 vaksinisasi syariati. Yang ke-10 secara globalnya Assalamualaikum warahmatullah. Kita saling doa mendoakan agar kita sejahtera dan selamat. Assalamualaikum. Berada sebelah kanan ada Pak Su, ada Cikgu Harun, ada Mbah Nur, ada Hadidul, ada Afid, ada Syahril, ada siapa, ada semuanya. Assalamualaikum, sejahtera kalian semuanya. Ini doa sejahtera ini daripada siapa? Daripada seseorang yang sudah selesai sholat. Untuk mengakhiri, takkan kalau pada waktu kita dalam sholat doa permintaan kita tidak dikabulkan. Di antara daripada awqat ijabah, detik-detik waktu, detik-detik saat doa permintaan kita dikabulkan, itu adalah dubura kulli sholatin. Ini kita sekarang yang walaupun belum lagi mengakhiri sholat kita, tapi kita sudah berada di penghujung bacaan atau di penghujung rukun yang sebelum akhir. Setelah salam itu adalah at-tertib. Assalamualaikum, salam sejahtera. Imam seorang saja, tapi yang menyahut salam imam pada malam hari ini tidak kurang daripada dalam ribuan. Tengok belakang ramai. Tuh ada situ banyak. Alhamdulillah. Ini pun belum berapat-rapat lagi. Kalau rapat-rapat semuanya kita dapat dalam 2000 orang. Nabi kita bersabda, kalau pada waktu kita buat saf yang rapat, setan akan keluar. Kalau setan keluar, takkan kopi tidak keluar. Mana keyakinan kita dengan janji-janji Allah? Sebenarnya bukan takut COVID-19. Jadi kenapa? Takut dengan KKN. Kena saman saya. Itu masalahnya. Bukan takut dengan COVID, bukan takut dengan corona. Memang tahu dah, corona dah pergi, jam lama dah pergi. Jadi takut kenapa? Takut kalau masjid kena saman. Masjid di Pekan, kami bagi nama dengan masjid 10.000. Buka nanti Google, tanya masjid 10.000. Masjid itu kena saman sama KKM sebanyak 10.000 RM. Disebabkan, tanya sendiri apa sebab musababnya. Tapi terpaksa tuanku yang bayar saman tadi itu. Tuanku Sultan Abdullah atau dengan putra mahkota. Tuanku bayar berapa ribu? 5.000 katanya. Dapat diskon 50%. Alhamdulillah. Itu ceritanya. Masya Allah. Itu yang kita takutkan, bukan COVID-19. Allah. 10. Assalamualaikum warahmatullahi. Kesejahteraan, keselamatan, keamanan, kebahagiaan untuk kalian semuanya. Ke sebelah kanan, Assalamualaikum, kesejahteraan untuk kalian semuanya. Ke sebelah kiri, daripada apa-apa saja, daripada penyakit, daripada bala, daripada musibah. Selamat daripada azab kubur, selamat daripada fitnatil barzakh, selamat dari fitnatil masih dajjal, selamat daripada su'ul khatimah, selamat daripada huru-hara hari kiamat, masuk surga dengan aman dan selamat. 10 itu dalam sholat. Tinggal 7 lagi baru kita dengar lantunan azan. Azan juga salah satu daripada penangkal dan penyelamat kita daripada gangguan. Salam tadi kita ikuti imam kita selepas Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.
pasaran kanan ke kiri imam, astagfirullahaladzim, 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 mohon keampunan kalau seandainya ada yang tertangkap daripada permintaan kita tadi itu disebabkan kena dosa, maka kita minta ampun terlebih dahulu supaya salat kita itu akan langsung meluncur, akan sampai kepada Allah Jalla Jalaluh. Salat mendoakan, ini kalau anda ditambahkan lebih daripada 17 lagi. Kata salat yang dilaksanakan secara sempurna pada awal waktunya atau pada waktunya secara berjamaah, hafizakallah, moga-moga kamu mendapatkan penjagaan dan pemeliharaan daripada Allah sebagaimana kau telah menjaga aku. Ada hadisnya macam itu, Syekh Aminuddin? Ada. Hafizakallah kama hafizani. Tapi kalau pada waktu salat kita sia-siakan, salatnya tidak betul, khusyuknya takut. Sebab pada waktu kita baca Fatihah tadi itu yang keciuman bau wudu dan keciuman bau siakat 3 rasa, jadi 1001 rasa. Yang keciuman bau belacan, cuma kita beli khusyuk. Makanya baik di mana saja kita diberikan peluang untuk bermuzakarah, tidak pernah kita lepas peluang untuk kita memohon, meminta kepada Allah yang pertama, dan juga kepada raja-raja kita dan sultan-sultan kita, dan juga dengan KKM kita, dan juga dengan Kementerian Keselamatan kita, agar bagi kami kelonggaran sedikit saja, menurunkan emas daripada hidung. Ustaz pasang. Setaki mu'tadilu, betulkan sab, luruskan sab, rapatkan tak berani sebut. Luruskan, betulkan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tarik nafas. Bau corona, bau belacan ada, bau wudu ada, bau siakat 3 rasa ada. Tanya aja diri pribadi masing-masing, itu tidak perlu dengan kita membimbangkan dan meragukannya, sebab itu memang yang tercium dengan kedua lubang hidung kita, maka kita minta satu saja, insya Allah. SB ada malam hari ini, Polis juga ada, dan juga semuanya nonton live, akan memberikan kelonggaran kepada kita sedikit saja untuk menurunkan mas daripada hidung, supaya kita lebih selesa bernapas, supaya kita lebih selesa dalam baca, tidak cuma bau yang keluar daripada mulut kita yang pertama, dan juga pada masa yang sama, supaya kita dapat menghirup oksigen secara lengkap dan cukup, dan pada waktu kita hembuskan apa yang kita hembuskan, karbon. Pada waktu kita hembuskan karbon, itu keluar juga sepenuhnya. Kalau pada waktu kita begini bernapas, oksigen masuk tidak maksimal, kemudian pada masa yang sama dengan karbon keluar daripada mulut kita tidak habis, kemudian kita napas, kita hirup kembali, itu di antara jadi pada mesin-mesin kena terlampau penatik dengan SOP, justru ramai yang kena COVID-19 pada diri mereka. Ini bahasa statistik yang berbicara. Kenapa? Sebab itu tadi susah bernapas susah. Paling kalau sampai 3 lapis, ya Allah. Jadi sebenarnya bukan karena corona yang mematikan itu kena sesak napas. Tak boleh bernapas. Nah, tuh, oke, selesai. Jadi yang keberapa jadi itu? Yang ke-10 sudah selesai. Ambil lagi. Masih ada 7 lagi. Cepat saja laju. Yang 7. Dia kita sebutkan doa daripada salat. Salat yang dilaksanakan secara tidak sempurna dengan khusyuknya, dengan rukunnya, dengan peradabannya, akan mendoakan kebinasaan. Wayya'akallah, kau sia-siakan. Ya Allah, kau sia-siakan. Sia-siakanlah kamu. Wayya'akal, Allah sia-siakan kamu. Ya Allah, sia-siakanlah dia sebagaimana dia telah menyia-nyiakan aku. Itu tak payah. Kita ambil yang ke-11, 12, 13.
La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir. Itu kita baca sebanyak tidak kurang daripada dalam 10 kali. Itu adalah merupakan perisai dan pelindung kita daripada syaitan. Karena hirzan lahu, itu dengan bacaan yang cukup akan dia akan mendapatkan hirzan, pelindungan daripada syaitan. Hirzan lahu minasyaitan. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, kami juga nambah dengan satu harapan, sebagaimana ya Allah kami boleh terelak daripada syaitan. Perisai kami daripada bisikannya, daripada gangguannya, daripada tipu dayanya. Kami nak tambahkan satu lagi juga menjadi perisai kami daripada COVID-19. Kedekut kala Allah kalau sampai tidak mengabulkan harapan dan juga permintaan kita. Terus Nabi kita datang, anak orang Yahudi dalam keadaan nazak. Pada waktu itu Nabi kita kata, apa saja yang kau harapkan pada detik-detikmu sekarang ini? Maksudnya dalam keadaan nazak, dalam keadaan sakaratil maut. Sang anak tadi itu mengatakan seperti ini. Yang pertama, aku risau bimbang dengan dosa kesalahanku, kemaksiatan dan kemungkaranku, dan juga pada masa yang sama aku mengharapkan rahmat, maghfirah, keampunan daripada Allah Jalla Jalaluh. Tadi kita bersabda, tidak akan terhimpun dua perkara itu pada diri seorang mukmin. Tidak akan terhimpun dua perkara tersebut, takut dengan dosa kesalahan dan juga dengan kesan buruknya, menaruh harapan, maghfirah, rahmat dan keampunan daripada Allah Jalla Jalaluh. Tidak akan terhimpun dua perkara tersebut dalam keadaan nazak yang seperti ini, melainkan Allah akan amankan dia daripada apa yang dia takutkan, dan Allah akan kabulkan harapan dan juga dengan permintaan yang dia mohon. Husnul dzan, berbaik-baik sangka dengan Allah Subhanahu wa taala. Selepas kita baca sebanyak 10 kali la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, makanya jangan tidak dibaca, jangan langsung bercabut. Nanti hidup kita berada dalam ketakutan. Kalau pada waktu di dunia saja sudah takut macam itu, bagaimana nanti waktu di dalam kubur lebih lama lagi. Siapa yang mengamankan kita, siapa yang menjaga kita pada kemudian dan dalam bangsa Allah Jalla Jalaluh. Maka jangan sampai jauh dengan Allah, jangan sampai berburuk sangka dengan Allah, jangan sampai tidak mengabdikan diri sepenuhnya dengan khasyat dan tadallulnya kepada Allah Jalla Jalaluh. Allahumma ajirna minan nar, 7 kali penyelamat kita daripada api neraka. Seyakin-yakinnya Nabi kita bersabda, kalau dia meninggal dunia pada malam hari itu seperti malam hari ini, Allah akan elakkan dia daripada api neraka. Kutibat lahu jiwarun minha, akan ditulis kebebasan dirinya daripada api neraka. Macam mana Allahumma ajirna minan nar? 7 kali yang dibaca di waktu pagi dan 7 kali dibaca selepas salat subuh boleh menjadi pengelak kita daripada api neraka. Tak bolehkah juga dengan Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar 7 kali akan menjadi pengelak kita daripada jangkitan COVID-19. Ini vaksin yang ke-12, dos yang ke-12, Pfizer 2 saja, Sinovac kena tambah 1 dos lagi. Alhamdulillah, Allah tunjukkan pada saat ketika oleh pakar spesialis yang terbabit bekerja di GGM sendiri, begitu ambil Sinovac, dos yang ketiga, meninggal secara seketika. Itu bagaimana kira-kira? Oh, itu ada asbab-asbab yang lain. Tapi kenapa asbab-asbab yang lain itu pada tuh ambil terus yang ketiga tidak mematikan? Kenapa matinya pada selepas ambil yang ketiga? Itu lebih kurang. Itu berita tak benar. Orang akhbar cerita, ini cerita secara individu berdua-duaan dengan salah seorang pakar spesialis penyakit kuat, salah seorang dokter juga yang bercerita daripada keluhan. Khair, ya Allah ya Arhamar Rahimin. Kita lanjutkan. Kalau dengan kita tidak yakin Allahumma ajirna minan nar boleh menjadi penyelamat kita daripada COVID-19. Kalau kita tidak yakin itu jadi penyelamat kita daripada COVID-19, bagaimana kita boleh yakin akan menjadi penyelamat kita daripada api neraka? Mana yang lebih dahsyat?
Allahumma inna na'udzubika min adzabi jahannam, itu terlebih dahulu doa yang kita baca pada waktu kita mengakhiri salat. Dosa yang keberapa? 12, 13. Allahumma antas salam. Wahabi takut silakan, sebab mereka tidak baca Allahumma antas salam. Wahabi lepas salat langsung mencabut. Orang tidak salat apa yang Nabi baca? Tak baca, tak salat langsung, wajar takut. Orang Islam tidak boleh takut. SOP pemerintah kerajaan kita patuhi. SOP Allah sebagai penangkal daripada segala-galanya, jangan sampai kita tinggalkan. Dampingkan kedua-duanya, insya Allah kita akan aman. Bukan setakat di dunia saja, keselamatan dan kesejahteraan akan membawa kesejahteraan, akan membawa kita sampai ke negeri akhirat, masuk surga dengan selamat. Amin ya Arhamar Rahimin. Ya Allah ya Arhamar Rahimin. Allahumma antas salam. Azim nih, yakin tak kalau pada waktu kita mengatakan engkau zat yang maha selamat, Allah dengar tak? Dengar tak? Ayo. Munafik. Agak-agak Allah dengar dari Ridwan. Tak payah kalau kita tak bercakap pun orang dengar. Bukan dengar, dengar. Tak paham dengar, dengar, dengar. Dengar, dengar. Allahumma antas salam. Kau zat yang maha selamat. Wa minka salam, dan daripada kau datangnya kesejahteraan dan juga keselamatan dan keamanan. Wa minka salam wa ilaika ya'udus salam. Lanjut, apa sambungannya? Fahayyina rabbana bis salam. Hidupkanlah kami dalam selamat. Tak kalah tolak pula. Berkali-kali lenguh dah kita meminta. Ya Allah, kedekutnya Allah. Aku punya sifat al-ghaniyu, al-mughniyu, yang kaya, maha kaya, dan maha mengaya-rayakan. Allah al-karim, al-jawadu, al-jawadu, yang maha pemurah, yang maha pemberi. Allah Jalla Jalaluh. Hayyina Rabbana, hidupkanlah kami dalam keadaan selamat, bisalam, dunia dan akhirat. Wa hayyina Rabbana bisalam. Lanjut. Wa adkhilna jannata daraka daras salam. Masukkanlah kami kepada tempat yang paling sejahtera nanti di dalam surga. Ada berapa? 14. Hah? 13. Tak apa. 14. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyus samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Ayat kursi, siapa saja yang membacanya ya ima dengan kita tidak percaya. Kalau kita tidak percaya dan juga tidak beriman, retak iman dan keyakinan kita karena kita tidak percaya dengan as-sadiqul masduq al-amin Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah menjanjikan sesiapa saja membaca kursi selepas salat 5 waktu, dibaca sebanyak 5 kali. Tiap waktu kita membacanya bagi jaminan garanti kepada kita dengan jaminan surga. Lam yamna'hu min dukhulil jannati illal maut. Tidak ada yang menghalang dan melambatkan dia masuk surga selain daripada kematian. Macam tadi pula istidlalnya, kalau Allah anugerahkan surga kepada orang yang membaca kursi, tak bolehkah Allah menganugerahkan keselamatan, kesejahteraan dan juga terelak daripada jangkitan COVID-19? Kira-kira ini bukan pasal kita, ini akidah nih. Kalau kita tak yakin, goncang pula akidah kita. Kalau kita yakin, kenapa takut? Itu ceritanya. Dan 14, 16, 14, 15, 16, 17. Subhanallah, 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 subhanallah. Jangan kurang daripada 33. Maksudnya Allah, maksudnya Allah, maksudnya Allah, maksudnya Allah, maksudnya Allah. Kita sebut Allah Maha Suci, itu pahalanya besar. Gencarannya luar biasa. Kita sebut 33 kali dengan tasbihnya, tahmidnya 33, takbirnya 33, penutupnya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Balasannya akan terampunkan dosa kesalahannya yang walaupun sebanyak buih di laut.
sir dan rahasia daripada tasbih yang 33 kali tadi itu subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, maha suci Allah. Maksudnya sucikan kami daripada kekufuran, sucikan kami daripada syirik, sucikan kami daripada ujub, sucikan kami daripada perkara mungkar, sucikan kami daripada maksiat, daripada sifat degil, angkuh, sombong, egois, dan juga dengan sifat-sifat seumpamanya. Sucikan kami juga daripada penyakit, tentu tidak terkecuali sucikan kami daripada jangkitan COVID-19. Itu makna daripada subhanallah. Hayati dalam masa kita berpikir subhanallah, maha suci Allah, sucikan aku daripada penyakit. Kalau lemah itu subhanallah, sucikan aku daripada sifat lemah. Subhanallah, subhanallah, sucikan aku daripada sifat pengecut, sucikan aku daripada sifat kedekut, sucikan aku daripada perangai tidak boleh terkejut pada untuk melaksanakan salat tahajud. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allah bukan kedekut, Allah maha pemurah. Alhamdulillah, sehat semuanya nih. Ini semuanya sudah 2 dos nih. Semuanya sudah 2 dos. Justru kita tidak yakin pada waktu kita ambil 2 dos. Mana buktinya? Kalau masih pakai mask, berarti kita masih belum yakin 2 dos boleh jadi pelindung. Udah 2 dos belum? Tapi cerita lah. Tapi kalau ada yang belum, insya Allah semuanya. Bukan 2 dos, ya 17 dos. Vaksinasi syariati. Tujuh mana boleh kejangkit asalkan tidak ada takdir. Jangan lupa, kalau ada takdir, maka bagaimanapun keadaannya tidak akan mungkin kita terlepas daripada ketentuan takdir dengan kematiannya, dengan penyakitnya, dengan musibahnya. Doa tidak akan dapat mengelakkan kita daripada takdir mubram, tapi mampu untuk menangkap takdirmu Allah. 3 yang terakhir tadi itu sudah habis 17 vaksinasi syariati dan boleh jadi 18. Tak nak 18 ambil 17 saja. 17 vaksin, 17 penangkal. 1 yang ke-14 tadi, yang ke-15 tadi dengan subhanallah, sucikan kami. Yang kedua dengan alhamdulillah, alhamdulillah, syukur, syukur, syukur. Maha suci Allah yang pertama. Alhamdulillah, segala puja dan puji bagi Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah sehat afiat. Alhamdulillah, alhamdulillah duitnya cukup. Alhamdulillah, alhamdulillah makannya lalu. Alhamdulillah, alhamdulillah tidak tertipu. Alhamdulillah siakap 3 rasa tetap rasanya 3. Alhamdulillah, alhamdulillah tidurnya nyenyak. Di masjid juga tertidur. Syukur tak? Kalau kita syukur, Allah akan kekalkan nikmat yang Allah bagi kepada kita. Kita datang dalam keadaan sehat tadi itu, insya Allah akan kekal kesehatan kita karena kita syukuri kesehatan yang Allah bagikan. 16, 17, Allahu Akbar. Jumat takbir lagi. Jadi orang tuh yang walaupun sehat, tapi pada saat jumpa dengan kawan-kawan, nampak seperti sakit ya. Kata yang satu, udah berapa kali kamu nih sakit? Atau udah berapa hari? Kata yang satu, ya Allah nampak pucat. Yang satu katakan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Positif gak? Yang kelima pula mengatakan, astagfirullahaladzim. Macam sudah tidak ada maya, macam sudah tidak ada roh. Balik rumah meninggal dunia. Kenapa? Karena kita jadi ketakutan, trauma kita dengan ucapan-ucapan seperti itu. Tapi pada waktu kita yakin semangat dengan pertolongan dan perlindungan daripada Allah, itu penangkal utama kita daripada COVID-19. Orang kadang-kadang yang walaupun tidak mendapatkan obat-obatan yang cukup, tapi kena dengan semangat yang berkobar-kobar, pasti dan pasti apa akan sehat, pasti dan pasti apa akan selamat, pasti dan pasti. Itu berarti kita telah berbaik sangka dengan Allah Jalla Jalaluh. Ikhtiar manusiawi kita laksanakan, tapi tawakal kita kepada Allah jangan sampai kita abaikan. 17 cukup lengkap. Kenapa 17 saja? Sebab kalau jadi 18, 8 tambah 1 jadi 9. Tapi kalau 17, 7 tambah 1 jadi 8. Pintu surga ada 8. Masuk surga semuanya. Amin ya rabbal alamin. Lepas adzan berkumandang, kita tetap lontarkan adzan. Kalau untuk bila agak bimbang risau, kurlah karena terlambat terus adzan nanti abaikan macam itu. Nanti minta belajar untuk adzan. Oke. Ada masalah kan? Ini takkan adzan ini sudah baru sekarang.
Kalau kita salat Isya pukul 12 malam pun tetap adzan sunat dikumandangkan. Adzan itu merupakan salah satu daripada syiar dan merupakan hak miliknya salat wajib yang kita kerjakan. Cukup setakat itu dulu, 17 penangkal penyelamat diri untuk dunia dan juga untuk di akhirat. Insyaallah Bu Bilal memandangkan azan, lepas azan kita akan berzikir, lepas berzikir kita akan baca Hizib Daurul A'la insyaallah, dan juga sekaligus dengan ijazah pada urutan yang paling di atas sebab kita baca bersama. Insyaallah ta'ala memanah sampai pukul 9 lebih semenit insyaallah sudah selesai. Tengok. Ini abang. Masuk sini, masuk situ. Atau kita tukar aja lah, tukar dah. Abi ambil punya abang, abang ambil punya Abi. Nah, begitu. Abi, tapi Abi tak punya sedikit. Abang kena kembalikan RM4. Nah, ambil yang ini. Bagikan abang. Tukaran, kita tukaran. Makasih. Allahu Akbar. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن محمدا رسول الله. Sallallahu alaihi wasallam. Hayya 'alas salah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hayya 'alas salah. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حي على Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati was-salati al-qa'imati sayyidina Muhammadan wasilatan fadilatan wasyarata wa darajatan 'aliyatan rafi'an wa ba'as maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhliful mi'ad. Zikir, tasbih, tahmid, takbir. Lalu kita lanjutkan dengan bacaan Hizib Daurul A'la.
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. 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 Subhanallah walhamdulillah ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ba'd. Muka surat 11, muka surat 9 bahasa Arab, muka surat 11 terjemahannya. Khasiat daripada hizib Imam Ibn Arabi rahimahullahu ta'ala wa radhiya anhu wa ja'ala asrarahu sadiyatan bina ya arhamar rahimin. Al-mahabbah itu adalah kasih sayang, wal ma'azzatu bil qulub, selain daripada kasih sayang, ma'azzah yang dengan kita akan mendapatkan kemuliaan, penghormatan di hati orang ramai, penjagaan daripada karirisu, akan terelak daripada stroke, selamat pada masa kita bepergian, lautan, daratan ataupun juga udara, aman daripada gigitan kalajengking dan juga daripada ular, mudah untuk melahirkan, tertunaikan hajat dalam segala keperluan, terjaga zahir dan batin, mudawamahnya senantiasa selalu diamalkan. Itu akan mengenakan kita daripada gangguan sihir, mudah untuk menghafal, mudah untuk mengingat dengan daya ingatan, dengan akal pemikiran yang bening dan bersih. Dan apabila dibaca pada tiap hari setelah surah Waqiah, setelah asar, akan senantiasa bertambah rizkinya, akan lenyap kemiskinan dan kefakirannya. Itu kesemuanya dengan syarat ikhlas, khasyah dan juga istiqomah dalam mengamalkan. Akan terelak dan juga akan terjaga bagi orang yang membawanya daripada segala malapetaka di bumi dan di langit, dan juga terjaga daripada gangguan manusia, jin dan syaitan. Banyak lagi. Hisnul Hasin itu adalah sebagai perisai dan penangkal daripada segala-galanya, dengan catatan yang kita sebutkan tadi. Ini diamalkan, jangan ikut bila kita ada masalah pang, tapi kita tentukan waktunya. Kalau seandainya kita tidak dapat menentukan waktu pun, jangan sampai luput lepas daripada bacaan kita pada tiap hari. Terserah. Yang penting kalau pada waktu tertinggalkan atau juga terlengahkan, kita qadha. InsyaAllah kita akan dapat istiqamah dalam mengamalkannya. Jadi mungkin diantara daripada pertanyaan yang ditanyakan, apakah kira-kira tidak cukup dengan amalan-amalan yang kita anjurkan? Kita katakan ini juga diantara daripada amalan-amalan yang Nabi kita anjurkan. Bahkan ini diantara daripada amalan-amalan yang telah diperintahkan Allah kepada kita. Ud'uni astajib lakum. Kita akan berdoa, memohon dan berharap kepada Allah Jalla Jalaluhu dalam 10 menit insyaAllah. Sebelumnya dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ajaztukum, saya ijazahkan hizib Darul A'la, dan juga dengan salawat al-mashishiyah pun juga punya khasiat yang luar biasa. Yang setelahnya juga dengan salawat Imam Taqiyuddin, itu khususnya untuk agar kita mudah menghafal dan juga punya daya ingatan yang kuat. Saya ijazahkan ajaztukum dengan 3 amalan tersebut yang terkandung dalam risalah yang bersama kita sekarang ini, kepada para hadirin yang hadir di masjid ini, muslimin dan muslimat, dan juga kepada yang ikut live bersama kita pada malam hari yang mulia. Tidak ada pengecualiannya
Ini sangat-sangat sesuai untuk kita sebagai orang awam, untuk kita sebagai kopral, untuk kita sebagai menteri, kita sebagai polis, kita sebagai SD, kita sebagai rela, kita sebagai tentara. Insya Allah ini adalah amalan daripada ulama-ulama salaf, amalan daripada para wali-wali kutub, dan amalan daripada orang-orang soleh. Muka surat 13 insya Allah kita akan baca bersama. Lil Imam Mahyuddin Ibni Arabi Al-Mutawaffa yang meninggal dunia pada tahun 638. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum bika tahassantu fahmini bihimayati kifayati wiqayati haqiqati burhani irzamani bismillah. وأدخلني يا أول يا آخر مكنون غيب سر دائرة كنز ما شاء الله لا قوة إلا بالله وأسبل علي يا حليم يا ستار كنف ستر حجاب صيانة نجاة واعتصموا بحبل الله وابني يا محيط يا قادر علي سور أمان إحاطة مجلس رادك عز عظمة ذلك خير ذلك من آيات الله وأعذني يا رقيب يا مجيب واحرسني في نفسي وديني وأهلي ومالي وولدي وداري بك لا أتي عادتي إغاثتي وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وقني يا مانع يا دافع بحق أسمائك وآياتك وكلماتك شر الشيطان والسلطان فإن ظالم أو جبار بغى علي أخذته غاشية من عذاب الله ونجني يا مذل يا منتقم من عبيدك الظلمة الباغين علي وعوانهم فإن همني أحد منهم بسوء خذله الله وختم على سمعي وقلبي وجعل على بصري غشاوة فمن يهديه من بعد الله واكفني يا قابض يا قهار خديعة مكرهم وارددهم أني مذمومين مذءومين مدحورين بتقصير تغيير تدبير فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وأذقني يا صبوح يا قدوس لذة مناجاة أقبل ولا تخف إنك من الآمنين في كنف الله وأذقهم يا ضال يا مميت ونكال وبال زوال فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله وأمني يا سلام يا مؤمن صولة جولة دولة الأعداء بغاية بداية آية لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله وتوجني يا عظيم يا معز بتاج مآبة كبرياء جلال سلطان ملكوت عز عظمة ولا يحزنك قولهم إن العزة لله والبسني يا جليل يا كبير خلعة جلال جمال كمال إقبال فلما رأيناه أكبرناه وقطعنا أيديهم وقلنا حاشا لله والق يا عزيز يا ودود علي محبة منك تنقاد وتخضع بها قلوب عبادك بالمحبة والمعزة والمودة من تعطيف تأليف يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله وأظهر علي ظاهر يا باطن أسرار أنوار يحبهم ويحبون أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ووجه اللهم يا صمد يا نور وجهي بصفاء جمال أنس إشراك فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله وجمل لي يا جميل يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام بالفصاحة والبراءة والبلاغة واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برأفة رحمة رقة ثم تلين جلودهم وقلوبهم إذا ذكر الله وقلدني يا شديد البطش يا جبار بسيف الهيبة والشدة والقوة والمنع من بأس جبروت عزة وما النصر إلا من علم الله وأدم علي يا باسط يا فتاه بهجة مسرة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري بلطائف عواطف ألم نشرح لك صدرك وبأشائر بشائر يومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله وأنزل اللهم يا لطيف يا رؤوف بقلب الإيمان والإطمئنان والسكينة والوقار يكون من الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله
وافرغ علي يا صبور يا شكور صبر الذين تضرعوا بثبات يمكين تمكين كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله واحفظني يا حفيظ يا وكيل من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي ومن تحتي بوجود شهود جنود له معقبات من بين يدي ومن خلفه يحفظونه من أمر الله وثبت اللهم يا قائم يا دائم قدمي كما ثبت القائل وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله وانصرني يا نعم المولى ويا نعم النصير على أعداء نصر الذي قيل له وتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله وأيدني يا طالب يا غالب بتأييد نبيك محمد صلى الله عليه وسلم المؤيد بتعزيز توقير إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله واكفني يا كافي الأسوى ويا شافي الأدواء بعوائد فوائد لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وامنن علي يا وهاب يا رزاق بحصول وصول قبول تيسير تدبير تسهيل كلوا واشربوا من رزق الله والزمني يا واحد يا أحد كلمة التقوى كما ألزمت حبيبك محمدا صلى الله عليه وسلم حيث قلت فاعلم أنه لا إله إلا الله وتولني يا ولي علي بالولاية والعناية والرعاية والسلامة بمزيد إيراد إسعاد إمداد ذلك خير ذلك من فضل الله وأكرمني يا علي يا كريم بالسعادة والسيادة والكرامة والمغفرة كما أكرمت الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله تب علي يا تواب يا حليم توبة نصوحا يكون من الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله واختمني يا رحمن يا رحيم حسن خاتمة الناجين والراجين الذين قيل لهم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله وأسكنني يا سميع يا عليم يا قريب جنة عدن ودة المتقين الذين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله يا الله يا الله يا الله يا الله يا نافع يا نافع يا نافع يا نافع يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم نسألك بحرمة هذه الأسماء والآيات والكلمات سلطانا نصيرا ورزقا كثيرا وقلبا قريرا وعلما غزيرا وعملا بريرا وقبرا منيرا وحسابا يسيرا وملكا في الفردوس كبيرا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين. Muka surat 24 ijazah di situ tulis nama masing-masing dan tanda tangannya buat tanda tangan sendirilah, tak ada masalah. Oke aja. Pukul 9 1 menit habis. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.